hati di mana hilang kasih tu dicari oleh dari mana datang oh kasih tu hidup kembali agar manusia hidup pulang oh kasih tu dalam mau ni Tuhan kita Nabi Muhammad Penghulu kita sahabat dan saudara Wassalamualaikum samba dihubung oh kalau dek silawat elah sambung menyambung maule laupa menghubung kami mendengar sangit taman di mana bana kawan tersinggung mangko dicabui kai disarung rupa-rupanya lah banyak langsung tanduk-tanduknya lah banyak langsung rupanya tolan lah bani mengapu tanduknya tolan lah bandara pandai onai kamu ku membayang jale utang seminggu nai hati bayi lagi utang ibu janji diulih tolan lah di jari bingkai bagi apa dorong langkah tanggage pisau dicabui tangan dikipir bak rasukan bisa akan mendaji laki rupanya tolan kajari di kanci abang tuanya mati sedang berfikir tolan terjadi di kanci negara ali kamano bahana katolan ali osati olah kakak kami sisi osagalo utang kami bayi piutang katolan lalampi batin dia dicukup akan membaik bagi barangnya bercampur joai harumnya sampai lanya tu basisi bisa menjawab dihukum barali oh kini nyotolan labatannya pulo olak barasukan bisa akan melawan torpedo kalau sebutir
palulanado. Jangan diadang para memulung padu di langit tanah para masusu menghabiskan ribuan peluru lenado. Elok kabawakan wasniatu Kibarkan bendera amanat ibu. Oh sabua lagi ke andai dan tolan. Oh padu rekan kami padu ini malam kalau desa delapan. Tolong pikirkan kasih di pulau nangka kami serahkan Apabila kabinyo cuba pikirkan babali suruh pantangan jantan musuh dan tidak dicari-cari basuh pantang kami lakan ayah negara tidak maju ikan. Oh ayah tanangan mengaramkan. Oh suuk gadang indah menganyangkan suuk ketek menganyangkan. Bulan lalu nentolan jagokan sampai jago punya gigi badan kesudan takui inyo ko melawan. Sabi abi malu kami tak sagan sadang dilawi kami tak karang punya barang no di bawah pincuran no
nasib. Ia pura sabala iyon katimu kerajaan nasib. Ia po iyon nalang pada mana tolan wala batalanyo ilallah. Sampai sekarang habis malam berganti siang. Mereka putus onde air dicangkang. Ulil matahari kalau sudah dibilang, sudah dipangandene ure jotulang. Bertampak nyawa kami itu Simbula bagi tulang lapun ninyo kagir. Ala itu alam nanti bisa kali. Bersarilah orang layak mencari. Oleh anta di langit, anta di bumi. yang tadi boleh beliku ini di luar di Dalam dalilnya itu sudah menerangkan. Mula innahu kata Al-Quran min amri rabbi ada puluh tambah
memenuhi perintah. Kalau mengaji para karuniawan. Kita ulul 50 akidah. Untuk kejoki gambar kamu kan. Ada pangkatanmu sedirang dan tabasa. Jangan dikatakan di hati di bawah. Begitu juga
sela delapan Di dalamnya bakarajo iyo baapolay Malaka ilonyo baapang kapila ninyo kawanay Kado malam nangko ay kalaw na hindi amor denan adon ang takanahan nyo Kado puno tayo girigyo na di atika Ilang iyo na di mahato kita direkan kito Iyo malabatanyo kita nyo dilayangkan Kamu ko lebasa mo sa malabanan at taon to Kana kami na lebado Ingin mapuso na magdamang nandito lande sodaro Wala iyo na de dunyo nga sa balon lahi ka dumiyanan ko Ike adaan na nagari makapapareso sa bantago Pagmano iyo situasi iyo katuyo na di sano Anititan tanglito bana de natolan de pareso Mamarita na sana malayo ng kabarak siya po banayo de urang nyo Di sana pala de katimur kerajaan siapa de kuaso Ako iyo utara yo selatan iyo siya po ng batuaso Nagari makahyo kacau balang di buenyo Wakatuwa na yo kagarian sa balume Junjungan ninyo lahi ka dunihanan ko Inen sa balabarat Siya po bakuaso Ikanajaan dengan parsi Tuwanan mo kerajaan nyo Iturang pagkuaso dengan pulo di sana Iyo lang mamarenta Iyo ang katuyo da ulo nyo Jadi mengerti sana balati mo kerajaan nan ako pulo Siya po banayo din ang monyo Katuyo ng ladisano Iya itu kenayo kerajaan negeri Yahudi sama Tuhan Kurang ang makuaso Iyo ang katunang ladisano Siapa kasih dia itu yung kana kerajaan nyo Utara na Diyos selatan Idangan di kampulo Apo banayo ng makuaso Ayun nga di sana Ikunan niyo din ang namakuaso Na kami malayo de panyato Ya ikumemayo kapir kores Iku banauran ng makuaso Ade ko ajalin nandito lande sudaro Kala sa balong dunjuangan niyo rin yo lahir Memayo leka duninan ko Nagari makawa katulada ulu Kacau balaw yo de umpo nyo Hukum niyo ng labalaku Hanyo malayo hukum rimbo Siya bananang bapang kalangan gadang Baliyaw iyo ng labakuaso Malayo sa jaranyo Ay, de sudaro Ayo ng lekambanay Ko banayo lagi ng monyo Sano Kerajaan niyo lang de Romawi Ito banayo kerajaan no Ako sa
mungo jarang didengar di muka basamu, kini didengar di kawan, di tukang cerita. Yaitu Tuan Zalmon, oh Tuan Zalmon, nambah kerajon. La hilang arum, si rampai. Alamasi acando, aco rambut kusut. Candu matinggal mana salah, itu sayang kasih kadir sampai kok putus. Candu matinggal adi bana itu cinta kasih ka upi came kok putui jauh sayu ikan pada di ujung malam rasa karurui jantung yatim yang nambaran ikan. Adi mulut mani buayan sayang nan sakit jua nan lupa dua nanyai nan manang wangkai itu iramanya intan pangilau mato amin iman batu cem jonon cara no kaleng kayo tangi di mandi nan punyo anak baik itu nan nasib abadan manu nan basi oleh canggung sahabat kami ikan di mubuh di ulu tu borang lape di baru tikala amakan di tengah jalo babega dan larikan di batu pasilang uliat go panggali arisaulai oh bulan bawah dan tabang si bintang bawah dan lupui kita nampak dia tak dapat tinggal elok dan minta sore pagayu dari saulai oh bulan bawah dan tabang sebintang bawah dan lupui kita nampak dia tak dapat tinggal elok kita minta lah sore anyui Jono jano kanen kayo tani demande nan punyo anak begitu banayo cendo badan manu nan base oleh janggung on dari saulai oh bulan bawah dan tabang sebintang bawah dan hupui kita nama sedih tak dapat tendang elok diminta sore bagai iramanya badu
na iramanyo na mula denyo pulo. Edi ako nang nagtatala, ako pulo ng karaso. Sejarah de Mansur SK nah judul lagunya. Itu yung lagu lamo dengan nostalgia lamo. Namun katakan di nostalgia dulunya. Ko jale Lain ko nyato. itu marusu Malam kiro-kiro. ada di bali wagas Kesempatan jodoh. ada sebagai laki kurang indah iyo dan aku Ada pulang tinggal kini Malia pulang akan membawa. akan malam Sekarang aku Ini begitu malakan eloknya baru pun kembali lama lanjut jolai gulamu ikut kamunya karena ini bunyinya engkaulah gadis India. Senyum manismu menggugah jiwa, pandang matamu menggugah jiwa. Aduhai kana engkau bagaikan si kuntum bunga mawar berseri. Karena engkau gadis India. Sayang engkau kinilah janda. Pandang matamu bercahaya, senyum manismu menggugah jiwa. Aduhai kana engkau bagaikan si kuntum bunga mawar berseri. Karena engkau kini adalah janda. Engkau sungguh mempesona. Jadi dahulu ibarat jalan jauh rasanya melati adalah datang melatimu adalah panel tapi kata balon ini nasanam paling nama jadi
hidup dan beriman dengan masuk ke sarung nak kampung rami lagi itu ada ambilnya kemuliaan mari itu nak minta dari perbuatan kami dengan itu ada jangan dari kami padu dari sepala separa dan kolam Jona tunan sero Jona pada tuminan Iku alat namunyo Karano tito tela leno leno Nde kieto kandakan Neka kito Ila jadi dahulu dari keminan padua Iyo tantu nyo kami dengan bati tua pulau Iyo mana juga kulit tak bisa yo bakarajo Iko pulang mereka rumah pintu lapa tutup pulau Iyo para saya dalekannya kan pulau Awak buru binilah banjir Kok betul kajo daunan nawar